Porque guayaco es labioso, señores. Sí, es verdad, eso es verdad. Eso no. Labia para todo. Damos fe, damos fe. Sí, y que no, que el guayaco te habla bonito. No, amiga, si tú eres de la sierra, amigo, amiga, lo que sea, y te está vacilando un guayaco, no le creas. No le creas. No te dejes palabrear. No le creas. La mitad de lo que te dice es mentira. Y la otra Literal. mitad, tal vez sea verdad. Ya queda en ti.